Grüße Leute, an alle die das hier sehen, ich wünsche euch einen guten Rutsch und ein grandioses Jahr 2015. Ich hätte gerne einen umfassenderen Silvestergruß hier gelassen, aber ich habe gerade etwas wenig Zeit wegen Arbeit, Real Life und werde ich seit gestern ein Skript schreibe für... Ich danke natürlich all meinen Zuschauern, Abonnenten und Gönnern für ein klasse Jahr 2014. Ihr seid super, bleibt locker und ich hoffe, wir sehen uns im nächsten Jahr wieder. Ach ja, hier noch ein paar Namen von Leuten, denen ich unbedingt nochmal Danke sagen wollte. Diejenigen wissen schon warum. See, what some people don't realize is that you can't stereotype my group as a hip-hop group. Hip-hop, because we do it all. Hip-hop, trance, pop, techno, rock, R&B, you name it, we've done it. It don't matter to me if a beat is hot, we're gonna kill it. We are here to make music, bottom line. We have a whole lot of bands from different genres of music, so we gotta make sure that we keep a connection with it. Connection, you know, connect the lights, connect the lights, shine, spotlight. They give me the mic sparking in the ground, hype and make them bounce, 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 bounce. It's beat to the R-O-C, hi, front of D-A-C-A-P-A-L-O-Y. The cat5, bounce, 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 bounce. Here we go now, to the people in the front, hit it up. To the people in the back, hit it up. To the people in the party, get a drunk, trying to get a buzz off their verbal stuff. I can sweat too much, cause I keep spitting up. Passed out on the floor, you'll be getting up. I don't leave you there, cause we're about to get it cropped up in here. We make music, some people call it hip-hop, trans, dance, rock, hip-hop. It don't matter, it's hot, we call it music.